Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat SL Aviari, selamat berjumpa lagi. Semoga sahabat-sahabatku semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya. Oke, untuk sahabatku semuanya, jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen, dan supaya channel kami berkembang dan kami lebih bersemangat lagi untuk membagikan konten-konten yang terbaru yang mungkin bermanfaat untuk sahabatku semuanya. Dan atas kebaikan sahabatku semuanya, semoga dibalas berlipat rezekinya. Amin. Dan untuk kesempatan kali ini, kamera akan saya tempatkan diam di depannya aviari sahabat, untuk memantau gerak-gerik burung dan perkembangan hijaunya yang ada di dalam aviari ini sahabat.
Oke, sekian dulu videonya para sahabat. Mohon maaf apabila kurang berkenan di hati Anda semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.